Greetings, ladies and gentlemen. Welcome to a very special edition of Khmer Times Cross-talk. Today, we are having an exclusive online interview with Mr. Duwa Lashi, acting president of the National Unity Government of Myanmar. Yes, let's get to our interview. Good morning. Yes, Mr. President, thank you very much for joining us today. Okay, Tamaraji, aku cenoro menyanyi season sabar me. Okay. I understand that you want to speak in your language, so there is an interpreter right here. My first question is, since the coup last year, so far it has been like more than 1 year. So, in your own word, can you please tell us about the situation in Myanmar right now? Okay. အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုလိုကျွန်တော်တို့ Right, thank you. Yes, sir. ရင်းနဲ့အင်တာဗျူးလုပ်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်လည်းအများကြီးပဲဝမ်းသာပါတယ် I'm glad to meet you virtually from location for this interview. Yes, sir. ကျွန်တော်တို့ရဲ့နိုင်ငံအခြေအနေကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ 2020 If I ဖေဖော်ဝါရီလ1ရက်နေ့မှစ၍မဲအွန်လိုင်းနဲ့အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကနိုင်ငံတော်အာဏာကိုလူဖို့ကြိုးစားခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့မအောင်မြင်ပါဘူး If I'm to tell you the situation of my country since February 2021, the terrorists, military took over the power, they seized the power. However, the coup has not succeeded at all. ဒီချင်းချီကျွန်တော်တို့ဤသူဟာအာဏာသိမ်းတာကိုမကြိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်တောက်လျှောက်ဆန္ဒပြနေတာဒီလုံးနေပါတယ်ပြီးတော့တစ်ဖက်ကလည်းဤသူတွေကဤသူကာကွယ်ရေးကိုကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်နေတာအခုတစ်နှစ်ကျော်အတွင်းမှာကျွန်တော်တို့နေမြေဒီတော်တော်များများကိုတော်လာကြီးဖက်ကနေကျွန်တော်တို့စိုးမိုးထားနိုင်ပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်းရှင်းပြောရရင်တော့နိုင်ငံရဲ့တစ်ဝက်ကျော်လောက်ပါအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့တော်လာကြီးအဖွဲ့ကနေပြည်သူဘက်ကနေထိမ့်သိမ်းထားနိုင်ခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့မဲအွန်လိုင်းနဲ့အချမ်းဖက်စစ်ကောင်စီဟာနေမြေစိုးမိုးမှုလည်းမလုပ်နိုင်ပါဘူးဒီအပြင်လူထုညီဝတ်အောင်လည်းဘာတစ်ခုမှမလုပ်နိုင်ပါဘူးပြည်သူလူထုရဲ့လိုအပ်ချက်တွေဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ IDP တွေကိုပံ့ပိုးဖို့နောက်တစ်ခါချမ်းမာရေးပညာရေးအဲ့ဒါတွေအားလုံးကိုလည်းဒီချိန်ထိသူတို့ဘက်ကလုံးဝမလုံနိုင်တဲ့အပြင်ပြည်သူလူထုတွေကိုမြင်းစင်းနေတဲ့အတွက်ကြောင့်လူထုကထွက်ပြေးနေရတာအခုချိန်လေးဆိုရင်ကိုလာသမက်ကစင်းရ1.4 တန်းလောက်ကဥယျာဉ်ထွက်ပြေးပြီးပိတ်ချောင်နေရပါတယ်ဆက်ပြီးတော့ Realistically, the military junta has neither been accepted domestically nor recognized internationally. And at the same time, the people of this country, Myanmar, have prevented the junta from consolidating control since the coup attempt. Also, we can clearly see that the junta not in control of the country. They also face civilian opposition everywhere. The resistance force are effectively control about 60% of the country. And also, we can also see the massive human rights violation perpetrated by the terrorist SAC over the millions of civilians. Now we have 1.4 displaced civilians inside the country. They also cannot implement anything, the important factors like health and education and the welfare of the people. The SAC cannot implement in the country at all. Okay, လွန်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ဇွန်လလတုန်းကလည်းကျွန်တော်တို့ရဲ့နိုင်ငံရေးသမားလူငယ်တွေ၄ယောက်လောက်ကိုကမ္ဘောဒီးယားအပါအဝင်အခြားကုလသမဂ္ဂတဲ့တားဆီးနေတဲ့ကြားကနေတည်တံပေးလိုက်ပါတယ်အခုနောက်ထပ်ပြီးဒီနိုဝင်ဘာလ30ရက်မှာလည်းလူငယ်9ယောက်ကိုတည်တံအမိန့်ချမှတ်ပြန်ပါတယ်
So last July, despite the opposition, including Cambodia and other international communities, they executed 4 young political activists. Now also they have given their order to execute 7 more young political activists very soon. အခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့တန်တာဦးဝင်းမြင့်ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်အပါအဝင်နိုင်ငံရေးသမားတောင်းချီကိုသူတို့ထင်ထင်ထားဆဲဖြစ်ပါတယ်။ Until now, they detained our President U Win Myint and Daw Aung San Suu Kyi and also other thousands of political prisoners. ခုချိန်သူတို့ကရွာစင်လက်ပြီးတော့ရွာဒီကိုမီးရှို့ပြီးတတ်ဖြတ်နေတော့ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဓိကနိုင်ငံရဲ့မတည်ငြိမ်မှုကိုဖြစ်စေတာကစစ်ကောင်စီဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ So this terrorist military, they burned down or torched civilian homes nationwide, and then they are the only perpetrators that are massively doing human rights violation and afflict atrocities over the people. အဲ့လိုအခြေအနေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုတွေဟာတိုင်းဒေသလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေအားလုံးပူးပေါင်းပြီးတော့စစ်ကောင်စီကိုအမြန်ဆုံးဖယ်ရှားဖို့ကြိုးစားနေတဲ့အနေအထားဖြစ်ပါတယ် Because of this, our recent condition is we, together with the ethnic arms organization and the civilian combined, and then we join forces, and then we are trying our best to uproot these military dictators. Thank you very much, sir. Again, we are very sorry about what happened in your country. So, in last year in April, the ASEAN leaders met in Jakarta to discuss the 5-point consensus, and the military government of Myanmar signed the 5-point consensus. But how did you feel about their following the consensus? ဟုတ်ကဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ကမ္ဘောဒီးယားဥက္ကဋ္ဌအနေနဲ့ပါဝင်ခဲ့တဲ့ Asian တွေရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တွေဟာတကယ်တော့စေတနာကောင်းတဲ့သူတို့ဆုံးဖြတ်ခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့ဟာတွေကိုဆုံးဖြတ်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ် Yes, including the leader of Cambodia as a chair of ASEAN and other ASEAN leaders, they did something very reasonable and logical with goodwill and then good heart for a better outcome, and they did their best. သူတို့ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်က5-point consensus ကကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒါကိုမင်းအောင်လှိုင်ဦးစီးတဲ့စစ်ကောင်စီကစကသဘောတူပြီးလက်တွေ့မှာသူမလုပ်ဆောင်နိုင်ကြပါဘူးအဓိက The 5-point consensus that they agreed upon were good. Unfortunately, the main online group who signed this agreement, they haven't been implemented it at all. အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီ Asian ကောင်းဆောင်တွေအနေနဲ့ SAC ကိုအဓိကထားပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းတဲ့နည်းကိုစဉ်းစားခဲ့တဲ့ကြောင့်တိတ်ပြီးထိအောင်မရှိဘူးလို့ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်။ကဲလို့များတာ SAC ကိုမဟုတ်ပဲနဲ့ပြည်သူလူထုအဓိကဖြစ်တဲ့ AU NUG ဆိုရတဲ့ထိတွေ့ပြီးဒီ 5-point consensus ကို counter ပေါ်မယ်ဆိုရင်အောင်မြင်မယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယုံကြည်ပါတယ်။ These 5-point consensus will not work if you SAC as only interlocutor or discursor. So my point is that these 5-point consensus must be expanded with engagement with the NUG, who is a representative of civilians of Burma. And I see this would happen. Okay. Now theကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုဟာ NUG ကိုတကယ်ကိုကိုယ်စားလှယ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဒီပြည်သူလူထုရဲ့ကိုယ်စားလှယ်ဖြစ်တဲ့ NUG မပါဘဲနဲ့ဒီ 5-point consensus ကအောင်မြင်နိုင်မှာမမြင်ပါဘူးဒါကြောင့်လို့
လာမယ့်အချိန်မှာဆိုရင် NUG တွေနဲ့လည်းထိတွေ့ပြီးတော့ဒီပြဿနာကိုဖြေရှင်းသွားမယ်ဆိုရင်တကယ်ကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းတဲ့ဒေသတစ်ခုတည်ဆောက်နိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယုံကြည်ပါတယ် Also, I want to add that the civilians accept NUG as their representatives, the government that truly represent them. Therefore, this must engage NUG as a government backed by people and other stakeholders. So SAC should not be allowed to represent Myanmar at all. And then I believe one day peace will be restored in this country. NUG အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရှာရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကို Fiber Consensus ကိုအလေးထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့အချိန်မီအသင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းထုတ်ပြန်ကြေညာပြီးကျွန်တော်တို့ပြောပြခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ် We officially also released a statement as NUG that we take the 5 consensus that initiated by ASEAN's leader seriously, and we are willing to participate and engage in this process. ဖြစ်နိုင်တော့စစ်ကောင်စီမင်းအောင်လှိုင်နဲ့အဖွဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ labor တိုင်းမှာပေါ့နော် summit တာမကပဲနဲ့နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးရောအခြားစည်းဝေးတွေမှာအကုန်လုံးသူ့ကိုဖေးကျင်ထားပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့people representative နဲ့ကျွန်တော်တို့ထိတွေ့ပြီးလုပ်မယ်ဆိုရင်အောင်မြင်သွားမှာပါလို့အကြံပြုချင်ပါတယ် I also want to advise that SAC, State Administrative Council, should not be allowed to represent Myanmar, or they does not represent people or reflect ASEAN's value at all. Therefore, if we don't let them engage in every levels of the discussion and in this process and only engage with the NUG that truly represent the people, then that would create a genuine positive change in this country. Yes, sir. And speaking of ASEAN, speaking of political dialogue international conference, ASEAN is this year ASEAN chair, rotating chair. And how do you feel about its role as the ASEAN chair so far, especially in trying to settle the dispute in Myanmar? အေရှန်ကမကြခင်တော့သူကပြောင်းလဲပေးရတော့မှာပေါ့လက်ရှိကမ္ဘောဒီးယားအနေနဲ့လုပ်တဲ့အထက်မှာသူရဲ့နောက်ပိုင်းမှာလှုပ်ဆောင်ချက်တွေကကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့မြင်ပါတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ Fiber Consensus ကိုမလိုက်နာတဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းအောင်လိုက်ကို summit အစည်းအဝေးတွေမှာဖေးကျင်ထားတာလို့နောက်တစ်ခါနိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးကိုနိုင်ငံခြားရေးအစည်းအဝေးမှာဖေးထားတာလို့စသည်ဒါကျွန်တော်တို့နည်းနည်းပို့ပြီးတော့ထိရောက်တဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့မြင်ပါတယ် Yes, we witnessed and then we saw that of course the Cambodian Prime Minister served as the chair of ASEAN had a decision to exclude the State Administrative Council and also the Defense Minister from ADM and afford to stop execution of other was တကယ်လို့များဖြစ်နိုင်တော့လာမယ့်အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အခြားဝန်ကြီးအဖွဲ့ပဲစိတ်ဝဲမှာဖြစ်ဖြစ်အချမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဖေးထားလိုက်ရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်ပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီလုပ်ငန်းစဉ်မှာပို့ပြီးတော့ထိရောက်မြန်ဆန်ဖို့ဆိုရင် NUG အစိုးရနဲ့တော့၎င်းလူထုကိုယ်စားလှယ်တွေနဲ့တော့၎င်းထိတွေ့ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်သွားမယ်ဆိုရင်တော့မြန်မြန်ဆန်ဆန်အောင်မြင်နိုင်မယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ် if possible, I want to commend ASEAN members also to exclude the participation of state administrations and then this process. On the other hand, also I encourage to include and engage directly with NUG and its representative. And if we do this, then the drastic and positive change would take. Oh, okay. If
possible, I would commend ASEAN and Cambodia Prime Minister and the chair of the ASEAN to exclude the participation of State Administrative Council and its representative in this process. Instead, I would encourage to engage directly with NUG and its representatives, who are the representatives of millions of civilians of Myanmar. So if we do that, then it would surely bring a positive change in the near future. Thank you very much, sir. So, the ASEAN Special Envoy and Minister of Foreign Affairs of Cambodia, Prasakhon, has made 2 visits to Myanmar so far. So, what is your take on these visits? ဟုတ်ကဲ့ဒီဥဋ္ဌနဲ့သူ့ရဲ့ special envoy တွေဒီကိုလာလေချင်းဟာသူတို့ရည်မှန်းထားတဲ့ the five consensus ကိုလုတ်သွားနိုင်အောင်စီယုံလုတ်ဆောင်တယ်ကြိုးစားတယ်လို့ပဲကျွန်တော်မြင်ပါတယ်ဒီလိုကြိုးစားတယ်ဟုတ်ကဲ့ The ASEAN chair and then the special envoy visited Burma with the intention of to persuade the SAC there, and then to do something good with the expectation of a good change. However, ဒါပေမဲ့ဘာကြောင့်မဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့မင်းအောင်လိုက်ကအေမတန်မာနထောင်လွှားတယ်အေရှန်ဥက္ကဋ္ဌနဲ့အေရှန်နိုင်ငံတွေကိုမလေးစားပါဘူးသူတို့ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်မသိနိုင် they did not get the results that they wished to get. The reason was May Online and his group were very proud and they were very disrespectful toward the norm and the policy and the initiation of ASEAN members and leaders. ဒါကြောင့်မလို့လာမယ့်အချိန်မှာတကယ်လို့များလာမယ်လို့လည်းကြားပါတယ်လာရင်တော့ပြည်သူလူထုကိုဒီလိုပဲရဲရဲဆက်ဆက်တတ်ဖြတ်ပြီးတော့ညှင်းဆဲနေတာကိုချက်ချင်းရပ်ပြီးသူတို့ကိုဆက်ပြီးတော့မဆက်ဆံဖို့ဖြစ်အားတွေထပ်ပြီးပေးပြင်ပါတယ်ဖြစ်နိုင်နိုင်ငံရဲ့အချင်းသားက1000ကျော်လောက်ထိန်းသိမ်းထားတာရှိပါတယ်ဦးဝင်းမြင့်ဒေါန်ဆန်းစုကြည်ပါဝင်နိုင်ငံရဲ့အချင်းသားအားလုံးကိုချွတ်ချက်မရှိလွတ်ပေးဖို့ဖြစ်အားပေးနေတယ်လို့ကျွန်တော်နဲ့ပြောကြားချင်ပါတယ် So when they come and visit again, I would recommend them to pressure State Administrative Council to stop killing the civilians senselessly. I also want them to pressure State Administrative Council to release the 13,000 political prisoners who remain in prison. Also to maintain pressure on SAC to allow full humanitarian access across the country. And also, when I say they release the political prisoners, they include in our president and Dawn San Suu Kyi. Thank you, sir, for your answer. So, since April last year, the National Unity Government has been formed, and the People Defense Force was created a month later to launch the nationwide rebellion against the military junta. So can you please tell me how does the resistance movement work, and to what extent has it been supported by international community? ကျွန်တော်တို့ဒီတိုက်ပွဲဝင်တာကစောရုံးကပြောသလိုကျွန်တော်တို့ကိုစန္ဒထုတ်ဖို့ပဲမလိုက်နာတဲ့အတွက်ကြောင့်ပြည်သူလူထုကမိမိကိုယ်ကိုကာကွယ်ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီပြည်သူခုခံကာကွယ်ရေးကိုလှုပ်လာခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အဓိကကတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုရဲ့ထောက်ခံအားပေးမှုတော့အပြည့်အဝရှိပါတယ်အခုချိန်ထိဒုက္ခဘလောက်ရောက်ပြည်သူလူထုက NUG ဆိုရတဲ့အတူတိုက်ပွဲဝင်တဲ့ရဲဘော်ရဲဘက်များအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ကူညီနေကြပါတယ်နိုင်ငံတကာကတော့ကျွန်တော်တို့နှုတ်ရဲ့ဆောင်မချင်းပေါ့နော်သူတို့ပြောဆိုပြီးထောက်ခံပေးတာဒီဒေါ်လာရဲ့အတွက် support လုပ်တာတွေတော့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့လက်တွေ့ကြကျွန်တော်တို့ငွေရေးကြေးရေးနဲ့တော့၎င်းလက်နက်အဖြစ်တော့၎င်းပံ့ပိုးတာတော့မရှိသေးပါဘူးဒါပေမဲ့အခုလို
လို့ဆောင်နေတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဖိအားတွေအမျိုးမျိုးနိုင်ငံတကာကလည်းဖိအားပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုညီတဲ့ချင်းကိုလည်းကျွန်တော်လည်းအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုကိုညီပါဖိအားပေးပေးပါဆက်အဆက်စီကိုဆိုတဲ့ဟာဒီကိုကျွန်တော်တို့ပြောကြချင်ပါတယ် I can say that People's Defense Force is a response to state administrative council killing and destruction of communities to defend and free our people from this terrorist military. And of course, we greatly appreciated the moral and political and also diplomatic supports from the international sectors. And the NUG and the People's Defense Forces have received no financial and material support at all from the international communities. So, however, we are very thankful for the generosity and whoever support that came in from different donation sources, mainly from the people of Myanmar. So I can say that the accomplishments of the PDF and NUG are remarkable, considering having no external support. So I also want to encourage international community and ASEAN members and all the stakeholders to engage with us, to support us and help us in whatever possible way as you can, so that we can have a change, a positive change in this country that millions of people greatly need. ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ထပ်ပြီးပြောချင်တာကတော့ကိုအားကိုနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုရဲ့ပံ့ပိုးမှုနဲ့အခုတိုက်ပွဲဟာနိုင်နေပါပြီလို့ပြောလို့ရပါတယ်။တိုက်ပြီးထပ်ပြီးဆိုမှုထားပြီးဖြစ်ပါတယ်။ One thing that I want to add is through self-support and through the help of the civilians, we are winning this fight, and we are in control of more than half of the country already. နေတိုင်းတပ်ဖြတ်ချင်းခံနေရတာကလည်းအမြန်လွတ်မြောက်အောင်တကယ်လို့များယူကရိန်းကိုထောက်ပံ့တယ်လို့ဒါနိုင်ငံတကာကလည်းလူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုနဲ့ကိုညီမဲ့ဆိုရင်အမြန်ဆုံးစစ်ကောင်စီကိုကျွန်တော်တို့ဖြုတ်ချနိုင်ပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းသာရတဲ့တိုင်းပြည်ကိုထူထောင်နိုင်မှာပါလို့ပြောချင်ပါတယ် If we received the fraction of support that Ukraine received from the international actors, the slaughtering and the suffering of the people would cease once and for all. Thank you for the answer, sir. So recently, the Hunter government has just released 6,000 prisoners. What do you see from this? Is it a good sign? Is it like attitudes or what, sir? ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တာကတော့ဒီမတရားချုပ်ထားတဲ့နိုင်ငံသားတွေကိုလွတ်ပေးတာကကောင်းတယ်လို့ပဲမြင်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့သူကအမြဲတမ်းညာနဲ့လွတ်ပါတယ်။သူကတကယ်ငြင်းချမ်းရေးကိုလိုချင်လို့ဒီလူတွေကိုလွတ်ပေးတယ်လို့သူအတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုချင်လို့ဖြစ်မှာပါ။တကယ်တော့မဟုတ်ပါဘူး။အခု9,994ဦးလွတ်ပေးတဲ့နေရာမှာနိုင်ငံရဲ့အချင်းသား400လောက်ပဲပါပါတယ်တကယ်အရေးကြီးတဲ့နိုင်ငံရဲ့အချင်းသားတွေဦးဝင်းမြင့်တို့ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ပါဝင်မြောက်များစွာကျွန်တော်တို့ရှိနေပါတယ် Of course, releasing the political prisoner is good, and then it served them well for their image. However, they are very cunning because it is not enough to legitimate this junta. Signal no change by junta at all. Even though they released 5,774 political prisoners, only around 400 of those were political prisoners. And many of them are still being detained, and then including Aung San Suu Kyi and our former president U Win Myint. အခုချိန်ထိတောင်းကြော်တဲ့နိုင်ငံရဲ့အချင်းသားတွေကိုညင်ပန်းနှိပ်စက်ချုပ်ထားတာရှိသေးတဲ့အပြင်ရွာဒီ မ
လုံးဝမရှိဘူးလို့သုံးသပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ကဒီအနေအချင်းတော်သူလွတ်ပြတာနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့အကောင့်ဘက်ကိုဥတည်နေပြီလို့ကျွန်တော်တို့ယူဆလို့မရဘူး In fact, state administrative councils, they hold in exact more than 10,000 prisoners. At the same day as they released the prisoners, they burnt multiple villages in different regions and other areas. They bombed, lead mine, and they killed and injured score of workers. And then they also imposed inhuman acts and afflictions to millions of civilians at the same time. Looking at this reality, even though they're trying to change their image by releasing the political prisoners, but the heinous thing that they are doing is still going on under their care. အတမို့နိုင်ငံတကာအနေနဲ့သူတို့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကိုအယမ်းညုံလို့မရပါဘူးသူလက်စားတာဖြစ်ပါတယ်နိုင်ငံတကာရဲ့ဖြီးအားဒီဒီလူတို့ရဲ့ဖြစ်တာဒီအေရှန်နိုင်ငံတွေရဲ့ဖြီးအားကိုရော့ချစေချင်တဲ့သဘောနဲ့သူလှုပ်ဆောင်ချက်ဖြစ်တယ်လို့ပဲကျွန်တော်တို့သုံးသပ်ပါတယ် Therefore, international community must not be tricked by this at all. They just want to alleviate the pressure from the international communities. Because of that, they did that, releasing the prisoners. But at the same time, they keep on doing evil things that harms and then millions of civilians in the country. So the military, the Myanmar state administration, the Hangta government is planning to hold an election. So what is your opinion on the legitimacy of the upcoming election and why? ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါသိရေးကြီးတဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ဒီမေကွန်းကဘာလဲဆိုတော့သူကကဘာကြီးကိုရောပြည်သူလူထုကိုရောလှည့်စားဖို့ဖြစ်ပါတယ်သူ့အနေနဲ့နေမြေဥစုမှုမှာရှုံးနေပါပြီပြည်သူထောက်ခံမှုလည်းမရဘူးနိုင်ငံတကာရဲ့ထောက်ခံမှုလည်းမရတဲ့အတွက်ကြောင့်နောက်ဆုံးသူကြံမိတန်ရာလုံးပါကတော့ဒီလင်းလေလက်ဖြားတဲ့ရွေးကောက်ပွဲဖြစ်ပါတယ်အများဖြစ်တော့ရွေးကောက်ပွဲဆိုတာဒီမိုကရေစီပြရုပ်လို့ထင်ကြတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါနဲ့လှည့်စားပြီးထွေးပေါက်ချနေခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာသိရပါတယ် This is a very important question, and then this election will not be a fair election at all. And I repeat, will not be free and fair election at all. Of course, election is part of the democratic process, and they want to show to the world that they are doing something good. Why? Because now we can see the reality that they don't have the support of the civilians. Almost every civilian in the country, and they have no control of the situation in the country, and this is only their escape. ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုတွေကလည်းဒါကိုစန့်ကျင်ပြီးလှုပ်ဆောင်တော့ဖို့လိုတယ်နိုင်ငံတကာကလည်းသူ့ရဲ့လက်ဖြားမှုကိုနောက်မလိုက်ပဲနဲ့မထောက်ခံမိဖို့သိရေးကြီးပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့တကယ်လို့များလောက်တာတော့မှတရားမျှတတဲ့ရွေးကောက်ပွဲဘယ်လို့မှမဖြစ်နိုင်ဘူးဘာဆိုတော့နေမြေစုမှုထားနိုင်တာမရှိဘူးနောက်တစ်ခါတပီလုံးမညီမတက်ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာဘယ်လို့ညီမအောင်မြင်တဲ့ရွေးကောက်ပွဲမဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာအင်မတန်ရှင်းပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ် So that it also we can see that it will only be this election will only be cover a small fraction of the country even they could conduct because terrorist state administrative council is not in control of most of the country. They don't get the support of the people. So I can also say the military overturns a legitimacy elected government. It violated its own undemocratic constitution of 2008, and this shame elections will not change anything. Uprising will continue. The military will not cease attack on civilians. Therefore, both the people of Myanmar and also international communities must boycott out this election. And must သူကိုယ်တိုင်ကအကြမ်းဖက်ဖြစ်တာဖြစ်ပါတယ်ဘယ်သူမှသူ့ကိုတေဝန်မပေးပါဘူးဒီလိုအကြမ်းဖက်နေတဲ့
တရားမဝင်တဲ့ဖွဲ့စည်းကရုပ်ောက်ပွဲလုံးပိုက်ခွင့်လုံးဝမရှိပါဘူးလုံးရလေတရားမဝင်ဘူးကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုဟာဒီအချမ်းဘက်စစ်ကောင်စီဘယ်တော့မှအာဏာမရအောင်တက်လုံးကျွန်တော်တို့ငြိမ်းချမ်းတဲ့နိုင်ငံထူထောင်ဖို့တုံးဆုံးဖြတ်ထားပြီးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဘယ်လိုမှလက်ခံနိုင်စရာမရှိပါဘူးဒီရုပ်ောက်ပွဲလုပ်ချင်တာဖြင့်ငြိမ်းချမ်းရေးမရဘဲနဲ့ပုံမရှုပ်ထွေးပြီးနိုင်ငံဟာမတည်ငြိမ်မှုကိုဒေသတစ်ခုလုံးကိုလည်းမတည်ငြိမ်မှုပို့ပြီးဖြစ်စေမှာဖြစ်ပါတယ် They themselves, State Administrative Council, are a group of terrorists, and terrorists must not held honorable elections. And this sham election will not change anything again. Then bad things will just continue. Democratic elections is not appropriate under a criminal junta. And then whatever they do with these conditions, then it can never be official because they will keep on facing the resistance. And then with this also the desire of people is to uproot them and then to overturn this country to be a peaceful one in the future for the sake of everyone. So whatever they do regarding this election, then it is a sham elections and then it is not official at all. Really, everyone, including myself, would like to see the end of violence in Myanmar. Yes, but how about you? How do you picture the end of all of this, of the conflict, of the killing, of the destruction in your country? And how do you picture the end? How will it end? Is it going to be in dialogue? Is it going to be in a war or any other scenario? တကယ်တော့နိုင်ငံတော်များများဟာစစ်ဖြစ်ပြီးတော့ကြော်လွှားခဲ့ကြပါတယ်ဒီလိုစစ်ဖြစ်ရာကနေနောက်ဆုံးတော့ကျွန်တော်တို့ပြောဆိုဆွေးနွေးမှုနဲ့သဘောတူညီမှုနဲ့အဆုံးသတ်ကြတာကြီးပါပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကလည်းစစ်ကောင်စီအကြမ်းဖက်မှုကတို့အမှားကိုတို့တောင်းပန်ပြီးတော့မှားတယ်ဆိုတာပြည်သူလူထုတောင်းပန်ပြီးတော့ငြိမ်းချမ်းတဲ့နိုင်ငံကိုတကယ်တိဆောက်ခြင်းတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးလို့အဖြေတော့ရကောင်းရနိုင်ပါတယ် Well, history indicates that countries wage war, they experience war. In the end, also, they concluded with dialogue. And of course, our country is also facing this kind of war. And then how could we end? Yes, dialogue would be one of the main reasons. It is very important the State Administrative Council and its personnel must know the wrongdoing that they have done, everything that happens, and they are accountable for this. And if they genuinely realize this and then offer their apology and then with goodwill and heart that they want to engage in a peaceful dialogue for a genuine peace and reconciliation, then I believe good things can happen. Change will take place. ခုကမ္ဘောဒီးယားလို့ဆရာတို့နိုင်ငံလည်းဘယ်လိုပဲကြော်လွှားခဲ့ကြတာပဲသူတို့အမှားကိုပြီးပါတယ်စစ်ကောင်စီကသူတို့အမှားပြရမယ်သူတို့ပြုတ်ခဲ့တဲ့ပြစ်မှုတွေအတွက်တာဝန်ခံတာယူပြီးတော့ပြစ်ဒဏ်ပေးတာကိုလူထုရဲ့ပြစ်ဒဏ်ပေးတာကိုသူခံယူပြီးတော့တကယ်ပြောင်းလဲဖို့တော့လိုပါတယ် Cambodia itself underwent similar situation. And then one is always accountable for that. And those who afflict and all the perpetrator, they realize of their mistake, they genuinely repent and offer their apology. And also, they also will take the responsibility and the consequences of every action that they have done, then change can take place. The transitional justice can surely take place in this land. ကမ္ဘာလူသားတွေကအတွေ့အကြုံတွေအများကြီးရှိပါတယ်တောင်အာဖရိကအတွေ့အကြုံတွေရှိပါတယ်နိုင်ငံတကာကအဲ့လိုကိုယ့်ရဲ့ပြစ်မှားတာတွေကိုဝန်ချတောင်းပန်ပြီးတကယ်ကိုပြစ်ဒဏ်ခံယူပြီးမြန်မာနိုင်ငံအနေနဲ့ဆိုရင်စစ်တပ်အုပ်ချုပ်မှုကနှစ်ပေါင်း80လောက်ဖြစ်လာပြီးဖြစ်တဲ့ကြောင့်ဘလို့မှဒါလူထုလက်မခံတဲ့အတွက်ကြောင့်စစ်တပ်ရဲ့ပြည်သူလူထုအုပ်စုမှုကိုခံယူမှုသိအရေးကြီးပါတယ်သူတို့ကိုယ်တိုင်မှားကြောင်းဝန်ခံဖို့လိုပါတယ်ပြစ်ဒဏ်ခံယူဖို့လည်းလိုပါတယ်စသဖြင့်စစ်တပ်ဟာ
နိုင်ငံရေးမှာလုံးဝမပါဝင်ပဲနဲ့သူ့ရဲ့ professional စစ်တပ်ဖြစ်အောင်နေတတ်ဖို့စသည်ဖြင့်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ခံယူမှုသူတို့ရဲ့တာဝန်ယူမှုတွေပြောင်းလဲလာမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ထင်တာအနာဂတ်မှာငြိမ်းချမ်းတဲ့နိုင်ငံတကယ်တည်ဆောက်နိုင်မှာပါအဲ့ဒီမှာလူမျိုးကြီးဝါဒတွေလည်းမရှိတော့ဘူးအားလုံးဆွေးနွေးပြီးသဘောတူညီချက်ယူတဲ့မျိုးတော့သွားတင်ပါတယ်People of the world learned from the history. South Africa also underwent this kind of violence and then civil and social unrest. So everyone commit a mistake, and then everyone is also accountable for this one. And then with this learning that we have from the past, and then whoever is responsible for their action also must offer the genuine apology, and then the system change, the change of mindset also must take place in the country. And then of course when after the reconciliation also taking the responsibilities of all the decisions that they have done in the past. And of course we also have to get rid of the dominance or supremacy, the mindset of the supremacy in the country. The country of Myanmar have endured the civil war for more than 70 years already, and enough is enough. And then people long for changes, they long for the positive change, they long for peace, they long for the harmony to keep on moving and living in this country. Therefore, if everyone come together with genuine heart and mind, and then mindset of change, and then apology, and then also, for example, for instance, the military also must come into their senses that they must serve under the government. And then also everyone that engage in this process must engage directly with the people, the desire of the people, the representative of the people, because in every democratic society, people rule. And then in the end, this military group, they must understand that they always must serve under the government, and they can never be above the law, and they cannot serve above the government. And if everyone understand this and come to this term and agreement, then I believe good change would take place and it would end well. နောက်တစ်ချက်သိရေးကြည့်တာကအေရှန်လူနိုင်ငံများနဲ့ UN နဲ့ကမ္ဘာနိုင်ငံများကချိရောက်တဲ့ဒီဆွေးနွေးမှုဖြစ်လာအောင်ကျွန်တော်တို့ကြက်မှတ်ပေးဖို့လည်းအင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ် The other thing, the very important facts are the countries like ASEAN Association and even like the other international community, European Union, their guidance and their support, and also their concrete guidance are very, very important too. Thank you very much, sir. Thank you very much for joining us today. And that's all my question. We wish you all the best on your mission. Thank you very much. ကိုညီတဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you so much for having me here. Yes. Ladies and gentlemen, that's all for our interview today. See you next week.